Aa, see ei võta ilma valguseta ju, ma arvan peale, et ma korra proovin veel, vaatame, kas ta... Ma arvan, et... Noh, ta ju ei tea selles mõttes, et tal ei ole seda valgustundlikkust, et kui paneks valgustundlikkust natuke juurde. Kuule, aga mis see on? Miks see kolima koht nii tundunud on? Kui ma panen pluss kolm, see tähendab, et ta on tundlikum, eks? Aa, õige. Võite, kui ma loodan, oota, ma vaatan toa. Ei tea, aga kumba kui pidi. Nüüd just oli jubala suur see, see kui ma pistan niimoodi. Tund, seal, ma arvan, see on nagu tunnetus lihtsalt, et ju seal peab ju olema, kui näiteks hoidagi inimese hinge, vaata vangis nagu, siis enamuses kohtas, kus ta old on ajas, seal nagu suure tõenäosusega midagi on, minu arvan nagu. Eestis pidi olema neli kohta, kus on loitsud peal. Tugevad loitsud. Aa, mida eestlased ise ei ole suutnud nagu maha võtta? No, Seda ei saa peale võtta, jah, sellepärast.